le whaititia, o le vi inga ma le wha manu I le atua. I le nei tai au mātango whio lona Sapati pa ia. Wa mawhai ai, o na tātou lau lua fisila whai. I lona alofa ma lona anga le lei. O le au whaitawina se upu mai le awhionga pa ia le atua. E tatalai nai le Faafeiloaiga I le nei tai au. Salamo se lau lua sefulu ma le lima, lona whai upu mua ma le lua. O e whalangolango ia Iova e whapei o le maunga o siona I lātou, e le whaangai e tia, ai tu mau e whaavavau. O Yerusalema, ua sio ina I maunga, o Iova foi, na te si o mia lo na nuu, e a mata mai nei lava, ai o I le whaavavau. O upuia le whai salamu I le nei tai au, whai mai o e whaalangolango I a Iova, e le whaangai e tia e tu mau e whaavavau. Whai mai na te si o mia lo na nuu, e a mata atu nei lava ai o I le whaavavau. O le vi inga e ao na tātou whaafo I pea I le atua, I lona alofa ma lona anga le lei sili ese, wa mawhai o na tātou maua ai le nei Faeluaiga fia. Fia le nei tai au e ve ai lo leo. E whai Faafofoga o la nau au na tai matanga luenga, iu tā nei ai maisel au whainga luenga. Sunga ia pasta le lua sisi ngā fuatoa. E Faafeiloaiga ai, le pa ia ma le mamalu o le ngaluenga sa moa tuto tasi, I so o se tafao le nei lalolangi. E fia le nei tai au e Faafeiloaiga atu. I lau sunga le tai au. I lau susunga pasta ala I moana, wili papu le wharetua I atiana ma le nofo alu. E le ngata I le au tustusi, sunga I le whawhiangaiga I a pasta, papali I a feta maspau le whaletua ma le ainga. Ai ngata fo I lea o le teu o loa le ngaluenga tutotasi. Sunga I a pasta uitu a langi ata tanu wasa le whaletua, ai maise le ainga le nei tai au. Faafeiloaiga atu foi. Tai matanga luenga e fia e maise o tau whaletua. Le pa ia o le au whainga luenga e maise o tau ainga. Ngata fo I lea, whawhiangainga malo lo manu malo. Le tamā faufautua ma le whaletua. Ai maise foi. O tamā matina mātutua o lo turiwaina le whiau ma le ngaruenga le atua. Whapea foi. Le au talavou se I o lava I yalo ma whanau. Le atua foi lalo le nei tai au. Fia e Faafeiloaiga atu. I so se tasi o mawhai, o na maua o nei Sauniga I le nei tai au le Sapati pa ia o le atua. Mātou te fia e Faafeiloaiga atu I a te outou, I le suafa manu malo lo tātou alii o Yesu Keriso. O le ala mai ai le sona I le nei tai au. O le sunga lea I le sui tai mtanga luenga, whawhiangainga I a pasta ke rupi wau iwa. O ia lea, o le ala mai ai le whiau le sona le nei tai au. O le tatalo le nei tai au, ia iai le file mu, le anga le lei o le atua, I Sauniga umalava o le nei Sapati. Natu lea nei tu la, o le avanoa taua nei, o le atu inatu, I le Pese le nei tai au, ia po le vi inga fo I tale nei la anga sa whaftai. Poto, poto,
le apono mai te wao la Sauniga Tatalo mo tatou le sono. Lo mātou te mai o le langi. Faafoi pe lava vi inga ma le whanetanga I lau fio le nei tu la tae au lo waspa ia. Ina mo whai lo mātou maua le avanoa mātou te Faafeiloaiga ai. Le nei avanoa te maa. Ai ala mātou sa ili lau fionga. O le lea ia whalau tele I lo lātou whiringalo mo lo nei loto. Whamala malama lau fionga I mātou uma I maise o lau tau tala. Nei ia manino lau upu. Me ia mātou tofu langona loa lofa mula wangale lei. E ala ia wafionga fola. Tāro lea whamolmole. Whatasi mala mataina le nei. Le sona se ia ona na whai wina. I lau lava suafa Yesu o le wana awa toi nei. Amen. Ua tātou iai taimi whainga tā. Taimi o popo ngā ma taimi o ti ngā. O mawhatianga I le soifuanga lo tātou I olai nei. Ua le masino popo ngā ai maise foi o le malanga sa wā le maliu maloti. Ona fisili ifo le ai lo finangalo mo loto. Pe ai se ai ua mafua ia mea. Pe tai ane ua leva ona won mai tātou e le tua. Ia tātou nofo sauni. Fai mai le luka lua sumatase lon fai upe lua sumalvalu. A fua ona faia o ia mea. Ia te paa e o tau lunga. Ma ia ea I lunga o tau ulu. A wa lata ona faalaina o tau. Faafeitai le tua. Faafeitai le alo. Yesu Keriso. Ia na upu wha mawhanawhana. Ila na upu wha loto tele ai tātou. Au tātou la asia pua ngā ma whaiatā le nei soifuanga. Au a whai maile male koe waru lon whai petol sumale ono. Se a le au ngā. I le tangata na te mau le lalo langi uma. Ai mau lona ola. A le nei tai au. Le au lau tautarangia. Na whaali atu lunga le tātou. Au tū le nei tai au. Wa whapea. O le unga. Ua o mai lava le unga. O le unga. Ua o mai lava le unga. The end. The end is coming. I le tusira Ezekielu. Lona mata upe fitu. O lo fetala ia le tua ia Ezekielu le profeta. Ezekielu. Sauia ina e alu e tau lo unu. Wa ai le fa le tono tangata. Lo fai tawina le fai upo e lima maleono o le Ezekielu e lima. Mai wa fa pea ona feta lai mai le li o Yehova. O Yerusalema le na wa utuina o ia I to tonu o nu ese. Manu e vangai o ia. Ua fau vale o ia ia tea. Falo fai le tua, umana fa tonu e le tua lona nua Yerusalema. Ne ia lato muli ma fa tino lona finangalo e ala tau singa o polo inga. Maana fa masinonga. Ai wa sila mai le tua. Ua fau vale. Ata ule fau vale fa palangi alo rebellion. Wa si taua. Le nua le tua soifua. Wa te te I polo inga. Wa tu la fono e le tua. Ona fai mai le fai upu le ono. Wa fau vale o ia. Ia fa masinonga. Wa sili na amio leanga. Inu ese. Ua fau vale fo ia tu la fono. E sili inu. Wa vanga ia o ia. Wa la tau ino ia fa masinonga. Ua la tau le sava vali ia tu la fono. Moni al fanga ia tuai. A fisili ifo. Fa mata o tupu le terminei. I tono le Ekalesia le tua. Fa masino le tua. A fai o tato fo vale se tasi po au foi o tau tala. A fai o lo te te le tua. Po te fa sanga tau le tua. Le aila se sel me le te fai o terminei. A le o fa manatu mai le tato au tu le fiafine. Le tai au le nei. O le unga. Ua o mai lava le unga.
Ona fai mai le skelu le fitu. Olona fai upe lua. O ena le atali. O le tangata. Ua feta lai sao le tua ia skelu. Skelu le atali o le tangata. Ua whapea ona feta lai mai le li o Yehova. I le lau ele elo Israelu. O le iunga. Ua o mai lava le iunga. I pito nu e whao le nu. Upu ia upu mai fofonga le tua. Tuina lau auna. Wa skelu. Skelu i le nu o Israelu. Mai le iunga wa o mai. Ele tioa a fai mai le poto Solomona al fai launga e fitu lon fai upu e valu. Sili ona le leo le iunga se mea. Nai lo lona matanga. E sili foi le on sai. I le wha mawalunga. Ma fua na te te le tangata. Pe fo vale tangata le atua le wha mawalunga le loto. I le atua soifua. A lewa wha manatu mai nei. E le profeta ia te oe mao feta lenga ma malua le atua. Ma ai le unga lewa tato o iai. Ona fai mai lea o le fai upu le tolu. Ua o nei lava ia te oe. Le unga. O te whao atu la fo ia te oe lo wita. Ma o Faamasino ia te oe. E tusa ma ua mio. O te tau atu ia te oe. I au mea inusia. Talo fai le tua na apua ilo nanu Israelu mele amatanga. Na ia muli muli me whaatino ina lona finangalo e ala le tau singa le tu la fono. Ma Faamasinonga pa ia le tua. Ai fai mai wa ino ia tangata. Ino ia tangata. Fai mai le fai upule lima le tusi lava le aja tau te iai. Wa whapea ona feta lai mai o le rio Yehova. Ole meleanga. Ole meleanga tasi lava. Whauta ua o mai. Fai mai ua o mai lava le unga. Olo o ala ia na moe. Ua whasanga ia te oe. Whauta ua o mai. Nasa whafonga ne tai au. Fai mai on sa moe le unga. The end was asleep. Ale nei ua ala mai. Ua whasanga mai ia te oe mau. Lono winga pole ale vao. So turo o fofonga. Ma le unga le fai mai le tua le ua whasanga ia te oe. Lono winga so se taimi tātou se sawa wari ai. E ai le taimi e ngalo ai le tangata e oti. E le taimi e ngalo ai le tangata e le se unga se fuanga nei. Pe tai lo whamanatu ia te oe le tai au nei. Wo mai masani mamanunu. Le ngalu wenga wao Samoa. Le ua feta lai fofonga o le tua lana wona. Ole meleanga. Ole meleanga tas. Whauta ua o mai. Whai mai ole meleanga tas whauta ua o mai. Na moe ia. Ai ua ala. Ua whaasanga ia te oe. Se mazawa meni. Ona whaafetai le tua. Se atua alofa. Le mawhai na etu lafo ina lana whanau e alo lofa whamaoni ia te ia. Ai ali tangata fōwale. Tangata te te, tangata si taua le tua. Le awa toi la pata ina ta taua le tua. Ina ia tātou loa ona muli muli ma whaatino lona whinangalo lofa. Ai sea, o le whinangalo le tua lo unga mara unga. Ia sili ona le leile unga lo soifua mara uola. Nai lola amatanga lo soifuanga nei tātou te olai. Ia lava le tātou ona sai, muli whaatino whinangalo le tua. O wai sili le ona sai, i e wha maururunga ma te te la fionga le tua. Whai mai le whai upu le ono, li tusi lava lea. O le iunga ua o mai. Ua o mai lava le iunga, lo wala ia na moe. Ua whaasanga ia te oe. Ua whaasanga ia te oe. Ua whaasanga ia te au. Alfasili la sa vaenga te tau na whai le mele. Tele tempi na whai atu. Tele tempi ngalo i tātou le unga. Tempi o mai le oti.
Tele taimi lapta ina ai i tātou ina ia tātou mafuta vāvala lata i le tua awa o le unga wa o mai. Tātou whaalongo le poka lama o le unga le nei soifuanga. Toi fitu tau sanga. Ala fisili. E te sila fia le taimi e te ui ai le tunga mau. E te sila fia pe o te roa se taimi o mai le oti a te au. O le tari le ai. So this is the time to be ready now. Taimi o tau le tātou tau whaisauni. Sa ili whanata lata le tua. Ina ia tātou maua le manuia o le unga le soifuanga le langi o umana saunia le tātou tamā le langi. E uru whale e lan whanau le taimi a fio mai le tātou li o Jesu Keriso. Famele le salamo lea. Famele le salamo le valus fruiva lon fai petoru sumarfa. O te le tu māvaenga i lau whenga inga. O te le li liu lava i upu e pa uma i urangutu. Whenga inga le tua, whamai o te le tu māvaenga i lau whenga inga. Whamai, I will never break my covenant. Nor alter the words that has come out of my lips. O le ale whenga inga o a upu, wa whetala iei le tua to tono lana whionga, o lana whenga inga le mo oe mo a. Umana o sia e le tua lana whenga inga mai Jesu Keriso, i le whenga inga fau. Mafuanga lana fo ina mai le alo pele to tasi le tua. Ma liuti ngā, ina wana i whano se tasi. Aia maua uma tangata le ola e whaavau. E ala le whātua tua ma muli muli e whaatino lona whiningalu. A leo toi whamanatu mai, e le tu mawaenga le tua i ana upu. I lana whiangainga wa tu ina mai ana lana whionga, i a te oe mau, le taimine lo e soifua mo wolai. Whai mai le numera le luas furmal tolu, alona whai upu furmal iwa. E le se tangata le tua e tala pepelo ai o ia. Po sa atalio se tangata e salamo ai. Salamo ai o ia. E le se tangata le tua e tala pepelo ai. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. E pa ia le tua lo tatou ona iai. Tatu ngaluenga wao. Leo whamanatu mai upa para amo. Na whai atu ia parako. Le tupu mo api. Na manao mo api. Na manao le tupu le mo api. E whetu e para amo. Le nuo Israel. Hau para amo le stangata whiwhilia o le tua. Pei tai wa whaonga ina. E le tua para amo. E ui atu ailo na whingangalo. Ina ia tau watu. Ia mo api, ma le tupu mo api. O le mea whetalai mai ai ova ia tia, o le mea nao te tautala tu ai para ako ia te oe. Lea na whetalai whai atu eno leo para amo, para ako, e le se tangata lea tua e tala pepelo ai. Whamanatu ia te oe maa ule le tai au. O a whionga ma mana lea tua. E le pepelo fofonga lea tua utusia la na whionga. Lea ngale upumoni le te soifua mo uolai. Le ngata la fionga le tua la netula fono te tono la pumoni. Mai Jesu Keriso lo na alo na osi fiangainga ma le tua. I le fiangainga fau na maliuti ngai. Ma toi tu ma manu malo ai. O le finangalo na le tua soifua ia te oema. Vai le unga wa o mai. Fa mata we sa ni mo le taimi o mai ai loti. Ai ale unga le soifuanga. Na fa longa le tele le tagata. Sava vali tono fale te o pa ufoti. Le ilo ma fuanga to ai lo wa watu foma. Ai va ai fo o ma o le tulanga o tai ai le temine. Fa mele te tono me lu sumaleiva. O ya io volo tato o tua me lilo. O ya io volo tato o tua me lilo. A me o failo mai ia ya te tato. Ma tato fa na o fa vau. Ina ia whaia e tātou o upu uma o le nei tu la fono.
Ele ai se tatou me fai so ina finangalo ma mana le tua. Ale to fa manatu le tua. Ia tu se le to no me lu suiva. Ila na onga mo se o ia I ova le tatou tua me lilo. Ai fa ftai le tua o ia le na tia le me tatou te ona file muai. O ia tu si te tono ana fionga. Mo fa manatu mai tatou. Vai le unga o fa sanga ia te tatou. Le unga wala sa moe. Le taimi nei pia na whetalai Yesu, le luka lusu tasi lusu. O le taimi nei, a whai tupu ia mea, ia e ae o tau runga. Ia te pae runga o tātou mata. Wa lata na whaoreina I tātou. Le whanau o le tua e Sauniga, ma muli whatino, le finangalo le tua. Ma mausali o lato finangalo ma o lato loto. E iai le unga le soifanga nei, e iu le tunga mau. Iu le tunga mau au Sauniga o e mau. E ala le tausinga o le fionga le tua. Whai mei le vaenga e lua o le tato le sona le taeone nei. Po ua e sauni, e te lua whaafsanga ai, ma le unga. Are you ready to face storms of life? Whaamata ua e sauni. Ia ni se o mai loa whawhita auli nei, e le mawhai o nofo le nei. Kei tai, whai mai leo salamo le valu suruiva lan whai pe whaasfu mal valu. O ai se tangata hola na te lei loa le oti. Na te lave ina ea lona nganga ai le pule ari tunga mau. O le whasili lea le whai salamo. Ai se tangata hola na te lei loa e oti. Te lea tangata whatoa I loe o tino o vai le tino o le mwhaina wha na tūs whai se mea. Ma o maini ngase pela vea se mea. Pela vea ni onge po ne ani wha mai. Paulo le taimi lata ili manatu le tangata le oti. Le taimi ni leo le saoro tonga o lo whai nei la langi nei. O le tali o le whisiri lea le ai. O ai se tangata ola na te lei loa le oti. Na te lave ina ea lona nganga ai le pula le tunga mau. Whai meri kore nito mua lea, whai po sifuru le lima, lona mua kore nito sifuru lima, lona whai upe toru sumal wha. Ina ala mai ia e le amia tonu. Lea wa e sila fia wa uloa tātou te anga I le tunga mau. E le isi tātou malo se te tali ai le tunga mau, pe hao o maila na pula ia te oema. Lau la Toeaina tātou la apostolo Paulo. Ina ala mai le amia tonu. Hala le amia tonu a Yesu Keriso. Faafofuina tātou ala le amia tonu a Yesu Keriso. Ai au ane yang sala. Tia ilang sala tua. Ai ala mai le amia tonu ale tātou ali faola a Yesu Keriso. Awake to righteousness and do not sin. O me o tātou loa wa le unga le sala o le oti lea. A tau le oti e susunu lefi. Ho mai le unga ofu tātou le amea tonu ma muli e whaatino whingalo le tua. Ua iai le langi wa umana Sauniga mo I tātou. Ai mai lea o le Roma lea sifuru tonu lon whai pusuma tas. Ua o le tūpō e ala ai ienga mamoe. Wa lata nei ai tātou le ola. Wa lata le fia mai o Yesu Keriso. Le se sina te sila fia le taimi nei o le taun tātou sauni fatas. Tuna atu lo soifua atu amalo wala whai me sili mo le ta male langi. Ma tau si ana polo inga mana tula fono. Ai aua tātou te whauwale ia te ia. A vese le si taua ia te ia. Pero whai atu le taimi whana whaftai le tua. Na te leo na tia se me manui ai le whanau le tua. Manui ai le Ekalesia le tua mana I o tātou ainga. Whaftai le tua. Ua o le tūpō e ala ai. E leo le ala nofo lea. E ala whaatino le malosi e ala tiu te whaatino. Ua ai se whaatotua e le ininga luenga whamai e mate whaatotua. Pe ale ininga luenga ai. Au nai ma tau tua e whaatino
le fina ngalo le tātou te mā o le langi. Le ako pe whaafu upo ono mau masani. Aua fo ina mai e ia le alofa tu noa. Le alofa tu noa e sili lea ua whapea mai ai. E te atu le tua i e wha maulunga. Ai fo ina le alofa tu noa i e wha maula lalu. Le Sauniga le alo fina ngalo mai ai le tua ia te oima. Tatou wala te minei. Whaatea Esther wha maulunga i o tatou loto. Whauru fale le wha maua lalo i te tonu ia te oima. I taria ina ia fionga mamana le tua. Saunia ina i o tatou ainga, na i o tatou Ekalesia. Mo le langi, ma le ola e whavavo Saunia le tamaa le langi. E mai ua fo ina mai e ia le alofa tu noa sili. O lea ua whapea mai ai e te atu le tua i ai la tau e wha maulunga. E ai tangata wa lewa na whalonga le upumoni le tua ai te. Mai le alofa tu noa le tua. Le ale mea tau le alofa tu noa. O le alofa le aiso na tua oi. Le aise mea poloka ai se maa lose stangata. Po se mea le neisoi fuanga. Le alofa tu noa le whaatino ai le alofa mai le tua. I lana whanau. O e mamao la tō loto. Masava vali ma le loto maua lalo i ona luma. Pai mai whai poe valo le tusi lava lea. Ia o tau whaalata lata atu i le tua. O na whaalata lata mai le o ia i ate o tau. Tangata hanga sa lae. Whawhano ia o tau lima. O tau e whaaloto loto luai. Ia whaamama ia o tau loto. Se mai sa wāmene. Whai upo Sefulu, i nā wha maula ia i lumo le ri. O na wha maulunga ina lea. O tau eia. Wha maulalo i lumo le ri, loto maulalo. Wha maulunga ina i Yesu oe. Le no fuanga o umuna Saunia le te maa mo i tātou. Mai le, are you ready to face the storms of this life? Tele mea, tele tangata wa toi foi tua, se longa vai atu le auti. Fatua atu e mana tua le tua, vai tua ili toi foi mai le tua. Tato pipi mau, ma tato whalata lata, pero fai mai l'apostolo Iakob. Whalata lata le tua, una whalata lata mai le oia ia i tato. Lale aposila le mea. A tato tau ma mau ma le tua, ona tau ma mau foi leo le tua mai tato. Vai le loto maulalo, whalata lata. A fia ma le loto maulalo. Alofa moni le tua. I le oelu le lua, alo vai posuma le lua. Sila mai foi, Iova no no, wa Esther me wa iai. Wa Esther fa ngata ulanga, wa le tutusa matami na mua li ua ai. Ana ai oi mai le tua lana. Le profeta Yoelu, alo atuia se e Failou. Fai mai le Yoelu le lua, alo vai posuma le lua. Ole nei wa whapea mai Iova. Ia o tau toi foi mai ia tia. Sila mai le tua. Mai le upo e ola ai, ma whatanunga e ola ai, ma Sefulua'i. Au vai mai wa furi tua mai le nua. Wa wha mauru nua wa ese. Whai me loto i ali tangata. Ai tu le whina ngalo le tua. Ole na whai mai ai. Whapea mai ia o tau toi foi mai. Na alu e Yoelu ma wala ua foi mai. Foi mai a tau. Ma o tau loto a toa malanga poni. Ma le whetangisi, ma le whaitangi au e. O mei e lai whina ngalo mai le tua. I lo Faafofoga mai ma lau tau tala. Whina ngalo i le tua i ate oe maa. Tatou toi foi ma le whamaoni i le tua. A whai le ato toa, lau o nanga i le tua. O le taimi le nei wa taunta toi foi. Mai vai le unga, lau o whaasanga mai ate oe. Whaasanga i ate. Wahala sa moe. A lau te lapita ina i tātou le nei tai au. Whaafitai ta mai la upu. Lo whina ngalo i mātou toi foi atu i ate oe. Whawhano ia o mātou lima, whamamau mātou tangata. Tangata anga sana. Ia le ngata i lea. O i mātou o tangata le anga i lau sila whanga. Tangata wha loto lua. Tangata wha maurunga.
ala o fetalai tatou toe fo'i atu mo tatou loto atoa le se afaloto e fo'i ai le tua o le soifua atoa lo e maua tatou fo'i le tatou tamā o le langi Pamele le fai upu le sefulu tolu o le elu le lua fa mai o ia o tou sa ia o tou loto ai le o tou ofu sa ia o tou loto ai le o tou ofu ma toi foi ai ova le tatou atua o wā e la fafua e lofa muti vale o ia e tele ngese lona te sa a o lona alofa o wā e la fafua o ia ma alofa muti vale o ia e tele ngese lona te sa ua tele foi lona alofa ioi o le alofa o le tua e tele vave ai latou e sala mo fa mauni o e mau le loto fa mauni ma le loto ma le foi atoa i le tua ma faatino le finagalo o le tua mo i tatou fai mai le fai unga le fai upu le suma tolu e sala mo ia ona o le leanga finagalo le tua tate foi le sala mo fa penale foi le wi lon tama lo tama e woni to ta ua o se tasi o watali a ta wa se tasi o ona ana sila fia le lei le tama le loto a to le atari o foi mai malona loto a to fa mai na oso atu maopo fa ofu ya te ia tu ele mama le lenga mo fai atu fai se inga tele ta to fia malo o le ata na fai e te mare langi mo tatou i tatou e foi ma le whamaoni ma le loto atoa whamaulalo tatou te whatino ina ai le fina ngalo o le tua e mai le whai upo tolu vaenga tolu o tatou le sona le nei taia o ia e malu ai le wha e ta oto foi a te ia rau pe au pero whai atu le teino o whano o a mea nei soifanga lo savalia le whanau le tua o lo whafsanga i mai whawhita auli o puapua ngā lo whasanga mai ai tatou ua lata mai ai tatou mea o mai ai le maliu po le oti a te tatou a lea o fisili ai o ia o ai le ia lea o Iesu Keriso o ia e malu ai le wha e ta oto foi a te ia le au pe au tele a whaare le soifanga lo hangi mai le tu ma le tu o wha mai maungi o mawhie hangi solo mai ai le aise se ma whaia na ia wha maluina a whaia wana o Iesu Keriso e ta oto he le au pe au o ngaru sār sami tari tonu tele ni so tātou o lo iai pe au ia e o mai ai le wha vai e mai le fia wauna le tua e mai ai le muso wauna le tua ala i tu e lua ngaluenga le tu tino malatina ina le tu falanga ala wo fa manatu ya te o le tae nei wana o ia e maluai le fa ta oto ya te ia la pau le fa mai le luka le se fulu ma le lua suma tasi non foi pe suma le e tu ina atu foi o tau e matua o uso mainga mawo o si foi o tau e faseo tia e la tau e ino si foi o tau e tangata uma ona lo ingoa fai upule suma le fitu fai mai suma le valu ai le ai so o tau la ulu a tasi e pau o lo o tau ona sai a mau ai lo o tau ola si la fia mamau e Yesu puapua ngā ma whaingatā la tātou savalia fa mai e tū nā atu o tau e mātua o uso, a inga, o wō ia te i la tau niso i tātou e whaseo tia i la tau ma tau tia le mea wa ai ai le sinsiri ese pero whai atu le maule salamo marisui a whaipue tōru sumarwha e le tu ma vaenga le tua i la naupu whamaoni le tua i la naupu alo tātou whaafsanga i atu i whainga tā ma pōpua ngā i soi whanga nei
Le se tatou sulfainga le langa ne o tatou ia. Wa lata na afia, lilo fia le nei, lalo langi popo ngā mawhainta, ai a fua mai to tono a inga, o au wau, mauso, o mai latou te wheitai atu e mamamori o ave loka, mai e fasio tia fo i latou, a whai mai e su, ino sia fo i o tau ono lo ngoa. E watu na tia mai tu e ino sia tangata. La unga mari fai au le pumoni le tua a femono wa iulo tangata ilalo. Ino sia tangata no suafo Yesu ke isu. A fa mai Yesu le aise la ulo tasi o to ulu, o la ulo pa u. Fa so tia o to ai mawa to la ulu. Le lofo le tua. Na te fa auto Toeaina o tatou tino atoa i le teme a fia mai Yesu malanga ina lana whanau. Fai mai le fai pule lua suvalu. O le luka le lusu tasi. A fua ono whaia o ia mea. Ia te pae. Ma ia tō wea ilunga o tō ulu. A wā walata lata o na whaalaina o tō. Hea ilunga whalata lata i le tua. Fesili le tua ma le loto maulalo porase me te whina o te whaia. A wa te sola ese. A wale mai atu whasioti lo wa te lio na whapela la matua atu tosi i da saa. Nei la tausia lo watari e le tua. Ta whamaoni le tua Faafeiloaiga mana ia inga. E whasi o tia le maua Yesu Keriso. I le langi wa umana Sauniga le tatou te maa. A fua ona whaia ia mea. Te pairunga. This is a time to wake up. O ia e maluai le wha. E ta oto foi a te ia le au peau. Fai mai lea o le Ioane le sumare ono fai pe lua sefulu. Moni o te fai atu i ate o tou. E tangi o tou. Ma tau fai tangi a we. E ori le lalolangi. Ti ngā o tou. Ai li ua lo o tou ti ngā mori ori. Faaftai Yesu te lo faafanono ina la whanau. O a whaia tātu lai mai lewa promise lewa fio e ala lewa fio. Mātou te whetangisi. Mātou te tau whaitangi a we. Ori mai le lalolangi tangata I whawholo Toeaina le pumoni. I le sawa aina o la whanau. Ai whawhitai Yesu. Lewa e whamanino lewa fionga. E ti ngā o tou. Ai riua lo o tou ti ngā mori ori. Le watau nua ali tatou matau pule tonu, tapi ke tonu. O ia e malua I le wha, o ia fo ia te oto ai le au peau. O a peau la langa sa wā tangata ia te oe, le atali ma le awhawhino le tua. Le wa promise le tua. E ti ngā tatou. Ai liua le tatou ti ngā mauri oli. Ele Sauniga le afi. Mo oe mau. E wa tonu ma e wa whaalongo le pumoni le tua. Ai na Sauniga le afi mo sa tani mana au. Fesili po fele tua e iai. Mo utua tuai. Fesili po e iloa le unga walata mai. Le unga lo whasanga mai ate oe. Sa moe au wala le teminei. Taime ta pena penanga e tātou I vai teminei. Iai whangata ma popua ngā. Ia fi ai lo tātou wola. Lo tau soi fua ma lo wola. Ai whawhitai a Yesu Keriso I liua ti ngā e o mai. E whai mauri ori ia te tātou. Whai mele whai petolu sumartolu. O whai atu foi. Nei mea ia te o tau. Ina ia o tau maua le manuia ia te au. Tangata le popole oti mo le tua. Tangata le popole ti ngā. A whatama ia tangata o nore suafa mamalu o le tua. O whai atu ne mea te tōna ia o tau maua le manuia ia te au. E maua foi o tau e pua ngā tele. Of course, be ready. O watatou te whewhewe pua ngā e mai. A ia o tau loto te tele. Ua o manu ma lo le lalolangi. Whawhitai e suro manu ma lo.
e manu malo ai foi la fana o e muli mo falo atu ia te oi pa fatino lo filngalo fo ina malo si le lato Faafofoga ya nei awale se mato e masar salo fa manuanga wa umana tu ina mai ala la wo fionga fa salama fitu foi pe lua su malvalu tai mi sa fa ina ila to e nga lu lu sami fa mai wa va ya tu popo nga ma fenta wa angi mai fa te tele mangalu fati o so sami ono fa mai lo salama le salama fitu non fa pe lua su malvalu ona la to ala langa tu le ya Yehova yo la to popo nga wa ya au mai la to na yo la to tinga fa mai fa pe lua su malva ua liua e ia le fa i malu ua ta oto ya te ia le au pe au fa ftai lo ya ise tua lofa fa maoni lana whanau o a pe au la langa le soifanga nei o a matangi o a wha na o le tatou ta maare langi e me whai ona malu ai ma ta oto ai au pe au lo loto le i o langa tatou te olai sawa ina o tatou lo ile tua lo tatou manuia pai wali ua e ia le wha le malu ua ta oto fo ia te ia le au pe au pai sawa mene whaftai le tua le mamunumuni o le tatou le sona le taiale le roma le valo na whai pe tolsu maltas o le nei se asa tatou upu i nei mea lewe Faafofoga mau whalonga mau tautarangia whaai o tatou mata i wha mai o mafui o lolonga o le longa se mea whaina ai le whanau o le tua ha le awa fasili o le nei sa asa tatou upu i nei mea a whai ua au mai tatou le tua o ai se whaasanga tau mai i ate o hema o le tali e siwo langa o ia e liwa ai le wha il malu e ta oto fo'i a te ia lau peau. Whamanuia lau Faafofoga nei tai au i le sona Sauniga na puno mai to waro Sauniga Tatalo. O mātou ta mai o le langi. Whaafitai tere ia mo fionga o mātou whaalongo i ai. O te mauti noa ta mai ri ato o toa le whamatalaina lau o fionga. O le lau fio whamangalo lau o onga. O le lau fio le lato Faafofoga. E tuina mai ai mātou la nganga sa iri atiri ai. Mai ai mātou roa le unga ua ala sa moe o lo whaasanga ai mātou. E iai pau mangaru fati o le nei soifuanga i puapo ngā ma whaingata. A le whaua mori maula wa whianga ua nao o e lava. E malu ai le wha. E ta oto iai le au pau. Whatu maule nā atari tonunga te tongo iai mātou uma le Ekalesia wā. Pamanuia se mātou le taitai au au la whaingaluanga tofi. Ngai ta māma nai tina. Maniso ma whai na Faafofoga mai le nei le sona le nei tai au. Ia iai au whamanuianga iai lātou. Tāro lea, u mātou wole ma lau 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 suafa Yesu. Amen.
la se yo o mai se upu mai tonu le fiong pa ia le tua faile matai muanga le launga i nei tai au lo wanga ngai ye famanu watu ya Yehova o mea uma foi o te tonu ya tau ye famanu do no suafa pa ia lo wanga ngai ye famanu watu ya Yehova au a foi nei ngalo se me tasi o ana me alofa ye via le alofa maleanga le lei o le tua fa foi pe ya te ia le fa polo le fa sangi ma fa tai amen ave ia lo leo fai ma au Faafeiloaiga au Tatalo su le sunga le taitai mtanga luenga ayuta nei ai tainani foi le fa mata fia le au fainga luenga pa ia le tua ai mai se le mamalu male fa mata fia le mtanga luenga nei yuta Faafeiloaiga tuai le ngaluenga wao sa motu to tasi le larangi SISDAC talofa lava o mo lava me uma Faafeiloaiga foi sunga le tatou taitai ao dala moana wi papu ai mai se le faritua ia tiana ai tainane le no faalo male ai ngari Faafeiloaiga me Tatalo fatu le suafa manu malo Yesu Kristo le nei Sapati talofa lava fa malo le Faatoa fa malo le tau fa malo yo fai valo filima ya mai se o tiute fa Pianist tofinai la sungale ele tua ya ware nga luenga sa motu to tasi SISDAC le larulangi e o folo fama avatu ile au fatalo fa ne tayao talofa lava le fa ngaloinga le ainga Faafenga inga isunga taitai mtanga luenga fia le larulangi o lo tutui mitangiolo walo to valawina o lo to faafalele malum faafalituluia ia mai se na yo to falitua alum fanau ma ingari Faafeiloaiga atu nei taiao le Sapati o le tua fa malo le Faatoa fa malo fo le tau fa malo yo to fai valo filima ai mai se o to tiute lo to Faafenga iai i metanga luenga taitasi le whangaloina foi na ainga Faafeiloaiga mo tau faritua senga ia wao ia mai se foi o tau faritua mainga le whangaloina foi senga o tia mai Fatalo Faafeiloaiga atu le suafa manu malo Yesu Kristo e le vae fala oto na yo tatou sunga Faafeiloaiga manu malo ia mai se faritua manu malo Nga tairea o la wau sina te mamatua mtina matutua fa malo yo to tiute fa malo foi faafeitai yo to Tatalo wale manuia o le nei ngā luenga Faafeiloaiga atu le senga o Toeaina i la Tovio lo tutui mitangiolo wale lango sua yo to faiva mtiute fa malo faafeitai o to manatu le tua man finingalo man ngaluenga Faafeiloaiga atu ia te to umalava ile nei taiao le Sapati o le tua le ainga tiakono tamama tina fa malo faafeitai o to tiute Faafeiloaiga atu fo ia te to ile nei Sapati ia ele whaangaloina na yo tatou wom tamama tina o uso matua faafine o alo mwhanau e sa uia le vai o le manu malo o le papitisonga Faatalofa ma Faafeiloaiga atu le nei taiao lona Sapati ya tonu loto malenganga o le atapena lana wauna leo le ataina le papa puna mai ai se vai na ia faasusuina ai o loto ma filengalo wa ngā lala fia whalongolongo le upo le atua le nei taiao tauna ia alofa le atua
Whamanuia I lau whaafonga ma lau whaalongo. Leo la ia saunia le upu nei tai au. Ia e maise whaafonga anga lalulangi atoa. Na yu tatu ainga wo mai masani. Ia ile anga le leo le atua. E maise rana wauna le la. Ala mai e se upu nei tai au. Whamanuia tele lau whaafonga ma lau whaalongo. Ole Jamie Faapitoa fo nei. Ole au ina on tātou taulanga ma Sefulua'i. Au te walau atu I le awa ma whaaloalo I sunga te akono I tūlai mai. Pie whaua tangata mea ale atua. Au tau, ua o tau whaua umea. A ua o tau whai mai. Nia ea umea ua mātou whaua. Ua o tau whaua me Sefulua'i ai a o tau mea, a toa mataulanga. Ua matua whawhano ina o tau, ole nuu malawa, a wā ua o tau whaua mea. Na au mai me Sefulua'i ia o tau me umalawa I le fale tua I mea. Ina ia me ai lo fale. Ma ia o tau tofo mai ia te au le nei mea. Ua fetalai mai ai o vau au. Pe au te le Toeaina pupune le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia silisili o na tele. Yo vo aulo mātou te mai o le langi. Au tutulai au na le nei tai au ma Sefulua'i ma taulanga. O taulanga e Faafeiloaiga lo mātou alo lofa ia te oe. O le Sefulua'i o le mātou wāwhia ngai ma lau fio le li ie. E ala I lo mātou wha maoni. Na mātou ole le mawala au lau fio le nei tai au. Se ia e alofa. Whapaia ma whamanuia le taulanga lau whanau. E peo na mātou whaia le nei tai au le li ie. Pe te le tōpu pune le langi. Ma e sa manuia. Ma ia tu mau ia te oe le vi inga. Nei se i o I le whavavau e whavavau lava. Amene. Te minei la vano le leini o la tuinatu. Au fai pese. Ua filifilia. Wale vi inga o le atua nei tai au. Faafeitai.
Ai lei sauni tātou mo se wheau na nei Sapati. Tamana pono mau tau wao. Tai ia tātou se Tatalo. Iovo au ero mātou atua siri e seo lo fio le rangi. Mātou whaafitai i le nei foi Sapati. Whaitawina o Sapati o lo e whaupopo mai pea. E lotu mai ailo nuu iau maru. Mātou teo mai e watu le vi inga ma le whaamanu ma le whaafitai lau fio. Nei tai ao le atuae ua mātou sauni. Mātou te whalongo Pese alo finangalo e te whetalai mai ai. Ina ia mawhai ona mātou mori mawina pea lau tala le lei e whaavavau. Ina ia maua se anganga e Faulaina e whalongo matalia lau wheau i lungo le nei paneta. Whaungaina lau me whainga ruenga le nei tai ao. O se ala vai manino e utufia ai finangalo maloto o lau nuu. Ia iu mea uma fo iatu ai lau lava vi inga ona o Yesu. Amene. O le tātou wolo, le tātou wheau. O le wheau i le tai ao le nei. O le wheau e toi whamanatu. I le Ekalesia le tua. La le awhaina i a le rarolangi. Ai o le a mai le wheau e Faapitoa lava. Mo le ainga o le tua po le Ekalesia pele a le tua. E mai no le tusi leo Filipi. Filipi lo na tau po lua. A lo na fai upo e Sefulu ma le lua. O ina o le a mai ai se wheau mo i tātou nei Sapati. O le fai upo a tola Sefulu ma le lua. Ai ai vaenga muri ai o te mana e wha mawhaina i le tai ao nei. O le au fai tawina. Ia o tou ngarulu e iai ma le matau a toa ma ngā tete. Ina ia whaolaina o tou. Ia o tou ngarulu e iai ma ngā tete. Ina ia whaolaina a u maoi. Whamai le wheau o le angelu. O lele le taulo Toeaina le langi. Whamainau i lo foi le tasi angelu. Ua lele le taulo Toeaina le langi. Whamai ua ia te ia le tala le lei. E whavavau. E whalawhala nātu e no nofo. I le lalolangi atonu uma. Mai tu ainga manga ngana e se manu. Whamai lo whau poe fitu. Ua whape atu ma le lautale. Mai ia o tau a watu ia te ia rvi inga. Awa o mai le tuaso. O lana whamasinonga. Le Ekalesia le tua i le tai au rei. O whanaunga ar wheau. Mana onga le apostolo Paulo le Ekalesia i Filipi. E mai ia o tau ngarulu e a iai. Mana tete. Mana matau. A toa mana kete ina ia whaolaina a umoe po le Ekalesia le tua. Ua fia tau sanga o e whatali. Fia tau sanga, fia aso. O loe au auna i le tua ma e ngarue whai mea le tua. Au atoe au mai ar wheau le tai au le nei. Wa ai po e whaia ne ngā ruenga le tua mana matau, mana ngā tete. Leanga o mea lewa le wheau lewa mai le apostolo Paulo le tai au nei, e pei ar wheau. I le taimi o le Ekalesia e Filipi. Mana tua foi sa iai Paulo le Ekalesia. Le tatou o iai a Whamai ia upo le apostolo Paulo
O le nei le au pele, whapei ona o tau ana mai le au noa. E le ngata ina ia au tātou no nofo mautou. A o le nei wā tiria ina ua, o ule iai. Mai le Paulo, to e wha malosi au lo l'apostolo. Le anga sila fia l'apostolo. Pua ngā wo iai. Ai ai lona nau tainga taro fai de Ekalesia a le tua. Wha mata o tu mau le metasi. Wha mata o la tau la ngona ina le au nanga. Male tu ina atu le soifua male ola. E au na i le tua. Ai mai o le Roma le sulma lua foi poitolu. O upo l'apostolo Paulo fa mai awa o le alofa tu noa ua tuina mai a te au Paulo rea. O te fai atu ai a te o te uma e au fia ai ma le Ekalesia fitu sa motu do tasi. SISDAC. Awa le fasili le manato se tasi le meua manatu. Ia mama le manatu. Ia tusa ma le tofinga o fatua tua. Ua taitasima tofuai mai le tua. Mea ia tupu i tono le Ekalesia. E winga o roto tangata. E la tau te le mauai le ngaru lue ai. Whaparatani o more selfish. O vain consent. E mangaku whapiko. E whamauarunga. E kupu ai le whesese inga tono le Ekalesia. O ngana ia le. E koe whamanatu e Paulo ia Filipi. A o le maua se avanoa. O le auna por apostolo. E toe mafutai. Au ia manatu lava. Toi wha manatu tasia. Filipi. Ia o tau ngaru lue iai. Mananga tete. Mana matau. Ina ia Faulaina o tau. E tatau ana tātou stai le mea whai mai eile tua. E le ma whai ona e whaatali i whaamoe le langi, e Faulaina i tātou pea whaia. Pea whaia te manatu a oe i lo poto. E te sāini a oe i la wawala, e ma whai ona e mau le langi. Aua lewa tau tino la apostolo Paulo. E le ma whai ona Faulaina i tātou pea whaia, tātou te le matatau mana kete i le tua. Le Ekalesia le tua le nei tae au. E ala wau au nana. E ala wau au nganga i le tua. O ngaru e ia i ea. Man matau man matete. Pera ke pulea o ila wau wala e whai. A leu koe wha mangaku ma le apostolo i le tae au nei. Whamai le Roma e walu tosu marfitu. Mai a ua tātou manu māloa iai i nei mea umalava. Ona o ia wa lofa mai a te tātou. E rei a lofa mai se loku ia te oe mau. E reo se lotu tātou tea, mau ai reola e whaavau. Tātou te ustai me whai mai eile tua. Mai ua tātou manu māloa iai i nei mea umalava. Ona o ia ua lofa mai a te tātou. E mai le lua kauni toi varu whai poiva, le whamatala le apostolo Paulo. Le au nanga mana ngaru lue, a iai, mana matau, mana tete. Le mafuanga. Whamai a wau o tau iroa le alofa tu noa lo tātou ori o Yesu Keriso. Sa tamau a inga o ia. A ua whaamativaina ona o tau. Mau. Aisa, ina ia whaatamau a ingai o tau. I lona mativa.
Fai mai le feso ono. Le ono mara fitu. Aua nei fatanga au auna. Pei o e fia i tangata. Ia pei o auna keriso. O e whaiarea le finangalo le tua mareroto. E aranga e le maua le langi mareola e whaavau. Leanga e ke le o whaiare lau au nganga mareroto. E whai mai o au aunga le tua e whai le finangalo le tua mareroto. Ke le taimi e tātou te whatamalai. La aalanga tātou le maua le ola o auma oe i lo tātou whatamala. Aua umana manumalo Yesu Keriso ua tātou manumalo a ia me uma. Aor mana onga le apostolo whamai aua tātou te whatanga au auna. Whamarwhau pa fitu, male fia roa, e makua e fia na ke au aunga mare loko. E ke fia, e ke reo au aunga se kangaka. Pese longa se whaife au, pena o se longa skoinga. Ai e ke fia ke au aunga, lai ke iroa, lai ke au aunga i le li, ai leo tagata. Ta uale nei tai au, Whamarora au tu or whi au i le Sapati. Ori le au nātu male roto i mea inunga. E le ma whai o ngā kākou maua le ola e whaavau. Pe a whai kākou ke au aunga i mea kingo. Aor manga onga lea mai e la apostolo kai aorngei. Ia makua e au aunga ia. O le asa malosi o kokoi a te oi, e makua whaira wa uanga man makau. Mare ngā keke, inga ia e Faulaiga oe ma. Whai mai lo leo tūl tai au nei ori rau au na atu, ma le loko i merunga. E le fola Faulaiga i kākou, i le aso e whio ma Yesu, pe a whaionga, e ke leo makau e ke au aunga i le tua i menunga. Pe a whai foi, lai ese ase au wala, lai ke au aunga, ki nganga i whaalongo i le tala le leia Yesu Keriso. A lai whai ala au wala e ke malia i alo loko. I le kaimia e ke whaakari e le whio mo Yesu. Aor kai aungi. O reua mai tonu ara apostolo Paulo. I le fesa o le ongo whai poe lima, whai mai o tau poronga. Ia o tau whaalongo i o tau Alii, i lāne tino. Mua, whaalongo manamaka. Lua, mananga tete, kolu, i le whaamaongi o tau loto e peisa i ua, whaalongo i a Keriso. Se kele kaimi o ngā ruenga. E kako ke masalo salo i o kako tata. Ai le mawhainga kako maua le ola le e tā ua le apostolo Paulo le kai aungi. Pe a whaia e ke whakau ke e i o kai ka. Tai ua ko fia kingo. E le ma whainga kako me kingar wha mo le langi malola e wha vau. Pe a whaia e le avea oe maporonga Yesu la langi. E ka kaunga avea hau ma oe maporonga. E ana poronga. O le poronga e whaalongo i le mea lai whai mai le kai i le ri. I le makau mananga keke ma le wha maongi o tauloto. Pe wha maongi aro loko. E ke whamaongi a oe, o le ase mea, o lae saungoa mai ai lau kai a ke oe. O au le tautala. Ia e whamaongi lo loko. Whamaongi lo warofa i lo kai ka. Whamaongi lo warofa i a Yesu. Whamaongi lo warofa i lo uso.
le anga lo le langi le ke soifua mai olai o le langi le ke le ke kaunga e makau i o kai ka ia avea ia e la ngonga inga o poronga ai au ke faapea e ke faalango lango i lo poko manu wa tamai faapea oi wa i lo mea ai ia avea oi mapolonga i Alii i le ngei o langa Kolose tolu fai pasuma lua fai mai lo la apostolo Paulo o le nei ia o ofu o tau le rofa muti vale male anga le lei male loto ma walalo male anga malu male o sai fa pei o e wa fifilia le tua o e wa paia ma ua a lofaina o au nga le tua o au ngare kua ese mai i au ngara langi e ka kaunga nga o ofu au ngare tua i le rofa muki vale fa pei o nga rofa mai o le tua ma winga mai no nga ro pele to tasi inga ia mafai o nga kongi o laina o e ma e ka kaunga ka ko maua le rofa muki vale ma le anga le lei ma le loko maularo a toa ma le anga malu male o sai ia avea io oe orea au aunga filifilia le tua e iloa o e kangaka pa ia e le kau fa iloa o e kangaka pe au o nga e o ofu i le rofa muki vale o le tua e fa pa ia o e kangaka aisea le nga o oe o le au aunga le tua e ia ke oe le fa o nga ala ia Yesu Kristo ako va silsila la ia ile manga ongo Yesu mai fai po mua le fai tawina fai mai ore nei a fai ai se fa ma fananga me mua fa ma fana ia Kristo o e fa ma fanga Yesu o e fa ma fanga le wa ui le Ekalesia le tua i le lockdown o ia le manga mia ia inga o e fa ma fanga lo uso fa pe yo fa ma fanga Yesu wa ye le ko ku vale ya te ila to ya ke ka ko le Ekalesia o e fa ma fanga pe fa ma fanga ma Yesu au ka ku vale lua fa ma tala loto le lofa o mongi lo lofa lo uso fa ma dio nge mo dio ne tolu fa pasuma va aua tātou te alolofa tau o le upu marengutu ia whakingo o laua mio e loa i le whamakala loko rea lofa rea tua kolu e ka kaunga maa fuka whakasi mare nganga e alanga e maua le whamafufanganga e alanga e maua le whamakala loko rea lofa e alanga e ngai oi ongo rea nganga rea tua le maa fuka moe le koe persona la inga tua le nganga pa io le tua le fe sosoangi ke oi e fa manatu ya te au nganga ia makua o nga lue mare ia fa mangaku e kau ia o makau ia au nga manga keke le nga pa ia le tua e foi le so ia le kaimi o mose fa mai le kusilo e persona lu fo markasi mai na fa pe foi nga makau kia o me ngai lo mose ai mai o nga fefe lava le mose ma keke lenga e pa ia le kua fa iloa e le tua e au nga le kua e pa ia le kua e ka kau foi o nga fefe ma keke le lau ka tala ngai lo mose o le fa ringa ora o le au inga ko mo se faola mai ngu ore tua mai agupito ai nga mua failoa i le tua mo se e pa ia le tua e pa ia le kua le wala winga oe le nganga o le tua e ia ile ao malosi o le kua nga mafaya ye mo se onga au mai ngu mai agupito e fape na i tātou le so le asa manga ongo le apostolo Paulo lua
ina ia fao ato toa mai la o tou le ori o le apostolo Paulo. Mua Filipi ia ngā kasi o tou manatu. Lua alofa fatasi. Ia maua le ekalesia le alofa fakasi. Ngā kasi mangaku. Mea ngā ringa wharufangi le ekalesia pe ngā kasi mangaku o le ekalesia. Maua le alofa fakasi. E le ngā upu whakingo. Ma le loto ngā kasi. Ma le mangaku i le mea kasi. Mangaku ia whaolaiga o e mau. I le aso e fio mai lo tātou uri o Jesu Kristo. Vaenga mua le whaau le kai aunge. Au ngā aku ma le matau ma le keke. Ka penga lo oe whaolakanga. Au e ke vaai fua i le skangaka. Ka penga lo oe whaolakanga leanga i le ko yeisa kaimi. Wa kako vaai le so. Faafeikai se o kako kai awa ma le porokalame. Le porokalame ngā mai e le nganga o le tua le kako kai. Le aua ua uia ngise o kako makangaruenga i lea ko umare ko. Wa kako vaai wa maka o ngā whaikawinga whaingumela. E ma whainga whapokopoko i kangaka. Ekalesia i so se mea. E o lavana i le kaimi wa kako i aingi. E o anga o ai cell system. Ko kongo kako ainga. Ai fa mai. Auanga ia vea me ku rai mai. Makangi o so vale so fuanga ngi. Mangaru nga faafua le faki. E ave mamea. E kere au ngai mare makau i le tua. O au me fai, o au nganga i le tua. O rau kaulanga, o rau Sefulua'i. Ia o e faia mare makau mare keke. Inga ia mawhai o whaora inga i kākou. Ma fua me uma, mua, e ma fua maia i rau ma fau. O rau ma fau, e ma whainga whaora inga i oi, o rau ma fau foi. E ke le meke le ai wha moe le langi mare ola e wha vau. A o mga ongora apostolo o rau ma fau, e kaunga wha kusainga o wheku o le langi. Ai se Fai upa suma ni mawhamai ina ia vea o tau mai ua le matau ranga inga o lo mawhau e kei loa ai. A ele i o ngā whia mai Yesu ua e loa ia e au ngā man makau ia auangia ia se me makau ranga inga ioi. Ma sao o ila ua miu. O le whangau le tua e lepo ngai luma o le tupulanga. Mio Faapitoa marfana vale, fina vale. Famai ua popula tu ya te ila tau la o tau a mio faapeo mea e faamalama ina ile laki. O rou mafau. E mawhai e rou mafau nga faamalama aku i whangau. Faapitoa la ko ua mio. Ai avea oe ne kangakai makau. Le kangaka e ngā lua iai, le kangaka ngā tete, e wha malama inga i le rangi, le wha ngau, a mio Faapitoa. Lua koni toi tolu whai poe lima. A wae le mawhai, pe ana o i mātou upora apostolo Paulo. E le mawhai o ngā whai, se i vanga ngāra, le manga mai le tua, ma kou mana tu natu se mea Pese i na ia te i mātou. A o rea tua e mawhai ai e mātou. Le Ekalesia rea tua. E le whaingofie le au nganga i rea tua. E le whai ai so kātou poto. E le whai ai se awala stangata. Ai whai maia, e mawhaia e i mātou ona o rea tua. Se i vanga ngāre manga o rea tua. Vaenga lua wheau. Ia o rou malosi anga, ia e lore malosi anga o roko. Lenga, whamare apostolo le Ekalesia Filipi.
ia e iloa le mano si anga o loko leanga whamea awao le atua o ia le ngalua i ko kongu ia ke o ngalua i kongo loko i longa finga ngaro lofa ina ia o tau loto mangarurua iai whamarula poskolo awa e rau ia te au se tasi make loko whakasi ngake kausia whamaongi mea e mangu iai o kou le kau kara Paulo le Ekalesia Filipi ai mo ngaru lue whakasi i ko kongu o le whinga ngalo le tua inga ia peis iai lau ngalue mare iai leanga o lai ko kongu ia te tatou leanga o le kua i whaamarosia i kākou lea fo ila iloa i e Paulo longa loko i le Ekalesia i Filipi whamai Paulo e lea i ase kasi Filipi e kukusa o mau loko ngao mai auaia e iloa e loko Paulo loko kangaka i Filipi e sa ili e la kou mea uma lava e leo mea ke riso e iloa malama Paulo i loko kangaka e leo mea ke riso laia uaungai a o mea kangaka mea la kou e kumura le Ekalesia ia i kangaka whapenga e whaaforinga mai o lai auaunga le tua ai roa lai sa ilia ia la tau mea mea ngai whamai a malamalama i lo loko o le loko e ke makaua i ma e ava i mea le tua e ke le mawhaionga onga e whaia se mea le kusa marwhinga ngaro le tua Maile e la poskolo Paulo kangaka ia e ko arua kakaro kimo keo ma apafelochi whamai o kangaka kaule leia o kangaka e kukusa le leio la ko loko ma Paulo e a kukusa whapepe e ngaru lue e mawhainga ngaru lue whakasi mane makakau whakasi loko makau mea ngare inga ka ua i la poskolo e makakau whakasi awa fo isa mai la ufa makala le kangaka le apifroti kangaka sa faia nga ruenga le apostolo Paulo inga ua fare pui le apostolo nga o ia nga fai masuio le Ekalesia ele fai ngofir nga ruenga sa fe nga yui o le oki e aru e asi le apostolo fare pui ma ave ia me arofa le loko kangaka ngaka makau le tua e le whawhiki. Mele aua ngā whai a oki. Ngā whai a le aposkolo kui ngā kuranga ola. Pe oki a pe ola. E le whapelepele longa ola. Ore ka ngakai makau le atua. E le popole se me kasi. E kui ngā kuranga ola. E au aunga ai le atua. Mai lo vai nga tolu fe au ngi sapati au nga ku male lofa male loto mawalalo e le mafai nga ka ko au nga masalo au nga le kalikongu ai ka ko ke au nga male lofa male loko mawalalo mai lo fripe lu tolu fo malfa au ne i faia se me kasi auang i whaia se me kasi le Ekalesia ma le whinga vale ma le mika fua a ia kai kasi o kouma mangaku ma le loko mawalalo ua sili ngisi uma ia ke ia auang i kai kasi ma ai ianga lava mea a ia kai kasi ma ai i mea isi le kangaka e iai le loko mawalalo le loko mawalalo e mafua o nga o le makau i le atua. E maila upo le apostolo Paulo ia te o tau fo i lea lava manatu sa ia ke riso Yesu. Lea le mangaku. Fai mai o ia sa winga whakasi ma le atua e le i manatu o ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. Se kua i ngā rofa.
Whamaiua, whaamaua lalo ia te ia. Ua winga whakasi marporonga. Inga ua whaia o ia whapei o se tangata. Le ka ua ono mo loko mauralo wa mai Yesu whakaika inga mo kako. Wa ku ua longa ka mau ainga le langi. A ua wha kiva inga ia kako ka mau ainga. Leo e ka mau ainga mo ka mau ainga iai. Wa iai lo wha moe moe. Ma lo wha moe moe. I le langi ma le ola e wha wavau. Ka ua le are. O upo Yesu. Ma le ono ma reko e sefulua'i po e whaso ma le 5. Awa fo yo le kali yo le tangata na le sau o ia ina au na tangata ia te ia ai peitai ia au na o ia ma fo ia tulo na ola o le tongi ona e sui ai tangata e to tele le fa ma walalo nga le alo le tua inga ia mafaya o nga mafainga sui lo wola ka ke au nga i man matau mare ngakeke inga ia Faulaiga I kako e kusa o le alofa o le tua ngaruenga lua sefulua'i po sumar fafa ma le apostolo Paulo ua whaarongo e Paulo ua kaupule ia ai e fasioki le apostolo Paulo a whai mai le apostolo nganga ia Paulo ai o te le manatua lava se tasimea le kangaka e au nga makau le atua o lou lava ora foi o te le nau iai se I o wha umaro mo e male ori a toa mare whaiva ua o maua mai le li o Yesu Keriso o te a mori tino atua ilea le tala le lei o le alofa tu noa le atua kau ki ngonga kangaka e makau le kua e ai le loko maulalo e fia iai le wha moe le aso ma le ola e wha vau. Lua ko nito e whawha po so ma le onglo. Mai o le mea le mātou te le wha vai ai. Awa e ui lava ua tau au ina uma mātou tangata I tonu. Tangata I whafo. Aia, au ka ngaka I kokongu. Laia, whafo winga lava I aso uma. Le aso ma le aso. E whafo winga. Aisea. Leanga o rai aira, makau e au aunga I le tua. Makau ma le loko maulalo e au aunga I e whaia le whingalo le tua. Mai le aua o lo mātou puapua ngā, ma masangia, ma le vave mawai, e tupu mai ai lo mātou manuia mamafa, e matua siri e se lava, ma le whaavavau. Le ainga ma le Ekalesia le tua le nei tae au. E whapeia o ngā au mai e Paulo re kau ki ngonga re kai au ngei e whape ngā fōi kākou whai mai ua kākou ke poronga a vea kākou ma poronga aia whai mai e iaire manguia ma mafa o le manguia le uma o le manguia ea whai mai o le manguia e whaavavau kākou ke iai whakasi pe a whai kākou ke a ngaru lue ma iai mana keke mana matau e kako ke ia ku sa manguia le whaavau mana matau so matasi lo so mareiva e mai o upo Yesu ka aungi ia o tou amo inga la amo mai ia o tou whaao ia te au awa o au le anga malu ma le loto maulalo ona maua le ai o tou lea malolonga mo o tauanganga. Wharinga lusu marwha. Amu ia I la tau o e tau la tau ofu. Ina ia tanga ia te I la tau le la awa le ola ma ia la tau luatu I le a ai o na whaitatoa. Le Ekalesia le tua le nei tai au. E kako ke au aunga makako ngarurue iai mare matau mananga tete ele o se ngarue ngai faifua o le ngarue nga o iai manguia ma mafa e kako ke whakaikai e pei o Yesu le loko maulalo kako ke au aunga I mana makau kako ke le au aunga
I o kākou lava manatu. Ai kākou ke uskai ne me whai mai ai I le atua. Mai le ua ka inga o kākou ofo e le kokor ka mai mamoi. Ua le mawhai ai o ngā whai alo loko. Mawhaia sau mangaku. Aua kākou whaia le whina ngalo le atua. Kākou ke kalia Iesu Keriso. E a vea mali ma whaola e ala le whatotua. O ngā kākou i lea a ai. I o ngā whaikokoa. I le aso ea. E a whio mai ro tātou ori o Iesu Keriso. O le wheauna le nei tai au. A lofa le atua. Ma whaamanu I tele. E lau whaafonga ma lau whaalongo. E tusa o le wheau o le atua. Lau saunia le tātou Tatalo. Lo mātou tamai o le langi. Vi ia lava lau a whio I le nei fo I tai au. Whaafitai au a whionga. Ua e toi whaamanatu pea I lau whanau. Ua iai le whaamoemoe I le langi ma le ola e whaavau. A o mātou ui whaingatā ma whitā o le nei lalo langi. Ia mātou I loa ona au auna pea ma le mata. Ma le ava, ma le mingao I lau a whio. Ina ia whaora ina I mātou mo mātou a inga ma whanau. Whaamanuia I lau ngā rue ngā wao. A mata mai lava sio mātou taitai. Mautofi o lau ngā ruenga. I lea tafa ma lea tafa. Ia vi ia o Iesu e whaavavau lava. Amen.